sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat lebih semangat koherensi belajar ya. Udah follow kita dan juga Batak. Untuk makna sosial, menghilangkan sekat perbedaan suku atau latar belakang dengan mengikat tali persaudaraan yang utuh dalam payung budaya Batak. Oke, berikutnya kita masuk ke bagian statement closing. Alana memang ngasaha bea manginang doh para peserta tu partikian. Madok mulai atemiba dia sude orang tua narong digijang manang nawa turun doh peserta yang masih menyaksikan dimanapun berada. Oke, menginang, mari kita berikan waktu kepada peserta kita untuk memberikan statement closing mengenai pembahasan kita, yakni mengain anak dohot boru di Halak Batak. Kita serahkan waktu kepada Amang Royal Sinaga. Silakan Amang. Wah, statement closing nama pero nak suku-suku ni amang patanon. So tung da ibuat to naman no sedal hiburang nilu sa suku-suku no. So ngodi dua te. Ya, Si sekalian Patri dok, Amang Marhilo mau punya si Patri. ditanggapi. Te amang sinurat. Ilain waktu man ditanggapan ya te. Ate Amang patan sinura manang ikon noeng do ibahas si Amang. Iko sadaro do tepat tikos. Atong na babur manangadigan na laylo na rokon na sa tikido na mga ini ay do natutay sa ato ba na Buti Ala na gajang do. buti ba Gajang Bang Ara Ilain waktu. aujo asa aujo mga lusi mungkin suku-suku ni Abang Araon singka Abang Patanon singka do alay agak gajang do penjabaran nyon abang di mulohera penasara do abang buka makomal asa disitan nong asa buhay tabain kelanjutan na alani dang di na mga inobe kan ito nungain tentang perlebaran ni napamargahon na kong anido na niya abang kan buhay may disi nang gabi sa buhay muro may abang sa kong inonalani mulang ilo si Hamil masay. Alo masong ilang buhay mo petahoy asa maranganangan ni mana. Unang songon niya mo ba? Natuwa-tuwa ko din. Ba, itu isi pero kono karuan ko tu amang oddo. Go tu hala do sana barani mo do kasongoni. Oke, terima kasih untuk pengertian daripada orang tua kita. Silakan Amang Royal Sinaga, statement closingnya Amang. Wah, statement closing nama. Statement closing nama Amang. Ngadi dua hali Amang manukunnya teh. Di so ni mama te amang sinurat. Buka makomala sa isita mo sa marnonang. Nauli. uli na tutua Gabe mau lihat mak dihita sa luhu na nama naringoti taringo hujudul na binayan ni inang hos molotukpe nakaning maralusi ba taringo hujuduli inamar hurang lobi dihamuak kadamang dainang sa luhu na lumubi mayak kadongan na manottos ya toru marsiat juak kita mang datung nagabe nang nihatahon nami idope nang ruhu nang tikos alai manang nabuhape adong masada dua rai na tikos alai molo tunggu modang penahumurang na nauli na imamang tapeo asa marhitei huak karina mangihut boy la uli hita marnonang marlaning taringo iruhu niada sihabata hottai asa gabe dapo hatani na tua-tua na madok binuwa haupok bay sokir ni hudali ni pangula tahataho peyak kana tigor na taulah ni dua tabe alai sai humurang do nagumudang ala na bidang petawi bidang addo pe na soboy di bolusan songonima dihamuak kadongan na tua-tua tarlumo yak kana mengi hechat toru tahoras mamang yak kalaning-laning tai na lumehe naima tapeo asa sititi si hulenggam tapili na duminggan yamang sidok botima iujung ni partikianon saha ni sulu saha matubortean
nunga saha tanonangi marhite hujudun na pinani inat taon saha mahu panggabian saha mai tahu supar horasan sido boti mainang pinatape mahu tuh Matutu. Oke, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga yang memberikan waktu serta pengertian mengenai tema kita di satu hari ini, yaitu mengain anak dohot boru di Halak Batak. Berikutnya kita serahkan untuk Bapak Blue Hairs Manalu untuk memberikan statement closing. Waktu dan tempat kita persilakan Bapak. Ini ada budo Bang boru di saya tadi. Mang lihatin bro, ide tutu di nonang tonang tabotarion, alanga partikiat dok nama baca sitong na molo tapagajang tutu nai nyambung dope komano na nyambung dope nonang tahun alana songoni do ita nama bahas di siapa takon memang molang salah ngatu luha di rata buan no judulon tetak do gabe sita bado akka bagas di parbinotoan tentang nang pese sama-sama kita mabahason tulu hali tabahas tetak do serong do o akatemuan na baru so nang jo na karong anak kon IBP gabe sei rodo di roha do akasuku-suku na baru jadi alai pos roha molo tentang di judulon so nang do na mang royal nakin dia dia dohono di kita namang udah di siara patakot tahun bodoh kita marano nang songono manang marlaning laning alai datung nagabi ido pe anggo nagabi kebenaran songo dia do HP disudi dia kadamang na ditoro na mangudahon aka editor MSA tong na di lapangan siarong do na berbeda nang pe kupatolah kami songon dang boy igabi nagabi sudah kono total di lapangan ay beda luat berbeda do pangudahon na apalagi mau nak konghatan na mga inon di parsarahat po na pasuwi mga totong berbeda jadi roh aku songo dia mana masa di dua masing-masing tonggo masih harga kita isi na pinatorang nami nak yang ani kolan ruhuk na idoy anggo pangulahon na di dua masing-masing mau lopi adong berbeda tang nagabi adong di sinasana sa sitong na tujuan niya batakon holong do disi songo dia mamampain holongnya sa duminggan asa lobi tabba holong idi hita di namampain akan namang udah hunariti ido ang bos tutu sudi ulah na ta ulahoni adong do diskusi manang tongkoraja awalna asa bui tertuju sudi ulahoni jadi mula tabereng do di nonang-nonangon nak yang adong perbedaan di berek kamu dang nagabi perbedaan pengertian ni pemaknan nami do na berbeda-beda anggo tujuan ni ulahoni sudi ulau tu denggan na denggan do mau lebih berbeda kapan dapati pos rohaku dia kadang damang dari nang dari kijang roh akan lihat toro i perbedaan ni tapi mai gabe patah bakar binoto wadi kita dang nagabe masih ulo makin tadi si dia suku pena orang boy si kok dia harus kami pos rohang dia kadang mungkin nah hidup pangatusion nabi jadi mau lalan ditikir nama bain kon rungkak nama kita jam itu orang sama kita bahasa lama bertemu kembali mak di hari Rabu jam 4 tersoni mak ditabai akarong pinatape matu naborhos. Oke, terima kasih untuk statement closing dari Bapak Blue Hairs Manalu. Madok molate ma ida tu Bapak Niba na mangalian partikia do pangatus ni Bapak ima di setiap tema natabuan di setiap Senin, Rabu dan Jumat di Room Edukasi Tak. Berikutnya mari kita serahkan waktu kepada Amang Ara Amat Raja untuk memberikan statement closing. Silakan Amang. Molia tema hita saluhuna tunggurang do tutu nakining tabba aka parbinotoan nakpe adong nakining aka namis rupani ba dakpola sibuano turoha bahama dokonon aka namis jadi molo song panibangyo di nakiningan na holan na mangain naing maraha do nakiningan marada do nakiningan alai nakpesongoni ba moliate ma dituhatta jala molo boinian pangidoan molo na mangai donian mangnasongod dia pe bertanggung jawab manian gabe si siroho ma disaluhu na diruhu-ruhu pada daton doh jabar ni bataki gabe parsi roho manyan
unang apalah holan di namar pesta ini an alana ai pesta pe ada dogan sudah do ada na taulahon alai ta angkat sada jolma jadi marga alai hira golom ria molobo ini an unang abu unang golom ria unak kolat dia dati si parsidoho manyan di saluhuna imara statement closing senau naboru jada ngolorung kapeitan non adok pengumuman saotik sidok konokku lean waktu na saotik naboru da mau lihat. Oke, siap. Terima kasih untuk Amang Ara Amat Taraja natong mangalian partikia do roha manang doho pangatus ni damang imana mengenai temata di setiap kita bertemu di room edukasi. Terima kasih untuk Amang Amat Taraja tapas sama partikia tu Amang Harto Hutapea. Silakan Amang. Mulai tema itu host. So nima tong nan disaluhut kena tua nami nang takas martarias di topik ta dia bala partikion im tata cara pelaksanaan ni namangain nagabi boy rupani si payo dirohab yak ka pangulahon niya dati termasuk masong di bahasa diri dia kena meregami ati tu mangalak kay betutu kan nasing bangatung tabbe parbinotoan yak ka nang martaris yak ka natutua namin nakingan khobartu pakkada tahun jala to hode sonor ni amang blue hair las di Jakarta penik ko majo di Jabodetabek kon nga berbeda-beda ala sid di sana welu manaro rupani namang ulahun edit di son ba memang ilo sauro nakingan tu inang memang nagabi margay na may son manutuhon perdalan ni adati jala memang imay ulahun so ni may so jedang na pada duet alay rupani mulai hitab bato homay at kalua ma nagabi panuturi ni akka ulahun na nagsilahon to na lenggoy Jabodetabek kon bato ni pauro na masa gabi margay na ma tentu ketentuan ni akka margay berbeda so padon niya manggugo nakingan bisa saja do di sada-sada margay harus tercatat pas maya kison ni amang gugui so nang dialami rupani boy gabi gagal ala saya sada perempuan dak gabi situju alai di sada-sada marga memang itu saudok nakingan di sada-sada marga dengan pola ipahot dia kasih songoni artinya mulunga adong dia kebuah nang sepakat tu akadong atuna betul tu diulahon jadi tohore naking mulison so kay mana mengulah dia ka namangain ba memang atong orang tua ni nanangyain baik kotong ko si Parbinoto jala memang adonggo suku-suku tu si ada orang so ipahot nagabe ipapehon sada marga artinya ko si Parbinoto de unang gabe rong so dia kemudian nyari buase gabe ibain marga ni anakku sutungguti jadi ipas di acara namanga ini sekon tonggo Marsia Rubani jala onggo suku-suku ni nanang mga pehon marga tu si lapatan na isima na raja na pinajul jadi naurok kon nakingan dia kena maragami songoni pa tong dia ka natutua nami damang dainang na pahutihut rum taon na utaria sok kami nakingan dang apalai nagabe sada patokan nagabe sulah honoton irono nakingan meragam tong kebutuhan meragam tong nagabe syarat di namang ulahun ni termasuk may rupani dia kena mangain adong gua kasih syarat rupani bay margai nagabe ikos si patu paun ni suhud khobar tu si batong tong ma tong goronon nami rupani dang boyo berpatokan holan na hutaria sukkamyo sonari molotung adong nanang mangulah usong ni tetak do ikorro molo Jabodetabek rupani tu sada marga molo dihitan mungkin tu kaparedaton nanang inganan na mangulahon ulaw ni. Jadi tersongoni ma nagayboy tong ni teriason dia kan orang lubi dia kapadoani ati tuadong tutur napa jolohu do napa pudihu iba manariason batong harapan ni batok kamateraja tarlumubi na digijang do na ditoru bawor somang dia kan lubi gohiamu dia kan hurangi asa tong uli dia ka parpungat tau dia kalian tau tukka kemudian nyari boy musay nagay patabahon
tarlumo bito akan apa rumon songon tongat tusio di hita saluna. Songon ima moliate ma di hita saluna pinasa ma muse tuinang kos. Ya, terima kasih untuk Amang Harto Hutapea atau mangalea partikian doho di pangatus ni damang di setiap tema mau lupa jumpa kita di room edukasi. Terima kasih untuk Amang Harto Hutapea. Kita sampaikanlah waktu kepada Tulang Gogo Siadari. Silakan Tulang. Ya, melihat tema di host, melihat tema di kita saluna atau tong mangalian akka parbinotuan di akka ruhu niadat. Lainnya perlu botot sebagai pengalaman ni bani namang ulahon akka ulah mangaino. Tarlumo bima di akka suku-suku naung marmarga, suku-suku majahudokon, Karo, Toraja, Manado, Ambon, Molo, Pinatupa, Ulaon, Mangain, Nasida kurang setuju do, Somalna, Molo dipatupai, alai, Buido masuk turohani akka nahudokon nakini, Molo dung tadokon bahwa penambahan marga di belakang nama hanyalah di ulaun adat. Kalau soni cara niba untuk mengatasi asa boy mardalan akka ulaun nama ngain naumar marga. Ima nabu tariasot di tonga-tongata ditaringo akka teknis pelaksanaan mula dong saka do rencana nih Raja ni amang buruta manang na tulangta na hita gabe paranak na porlusi para diot tadi si tapatupa ma ulos tapatupa ma pago-pago songom materai dukoni tapa botoho matuhula-hulata napa natabba buru berena songonima na bu patorah tonga-tongata moliate ma horas ma di hita saluna pinasama tuitos. Terima kasih untuk Tulang Gogo Siadari mana mengalami partikian dok pangatus ni damang mengenai tema tasadarion mangain anak dohot boru di halak Batak. Berikutnya mari kita dengarkan statement closing dari Amang Patan Sinurat. Silakan Amang. Oke. Sawat dono kudang kula gajang be. Oras jala gabi jalo horas kita natutuan di gijang. So nangka panoton. Semangat terus untuk perkembangan adat Batak. Asalam sudah mangat tusi. So nang tuhos. Oke, mulia tema. Naga par. Nah tusi naga. Itu ruput kari di beko sepatu miate. Asal jupang mamang patas sinag amang patas sinura do amang royal sinagaula si patui maturus. Unang lupa dong di sana amang pargosi amang hutapea. Amang disadat na malbarpurikan. Iya. Merdomo sangan akong turo na mga onodoro naman na purgotana yan non. Ala na dang iyaha si amang si Nuratobbe na Margota. Ba Margota yes, sudi unang napotanan non eh. Kejam nai. Oke. Baru saya tulak sinaga. Terima kasih untuk Amang Patan Sinurat. Berikutnya mari kita dengarkan statement closing dari Amang Boru Desa Adat Terragi Hotang. Silakan Amang Boru. Nggak pa masuk besu gabi nomor gota basu deh. Bah. Akan Turun nih. Aron do persubang bah ini mana? Itu saya turun. ba. Ay unang isusi be. Oke, berikutnya mari kita serahkan waktu kepada Amang Ara Mataraja. Silakan Amang Ara. Jadi Buti, ada pengumuman khusus tu Amang Royal, tu Laku, Amang Borobuluher, tu Ara, Pak Harto, Pak Patan, doh Pak Gogo, doh Raja Adat Desa Adat. Arong nak kening buah-buah.
molo na sering do mabayan narasumber tu komalonin na, inna do da. Molo na sering do hamu na mabayan narasumber tu komalon, molo lao hamu tu Jerusalem diskonin na 25%. Mantap do, Pak. Iro Mantap, Doi. pengumuman na. Mantap. Mulai Iro mah pengumuman na. dibuat-buat. Diskon 25% na. Mula na sering do masuk tu komalon, mula bardalani tu Jerusalem diskon 25% na. Mula na rasumber do da. Huri po dolo pasato na ha mga ronga neng lasyar rohak mabigi HP nama doko disco do. Beiro. Isa mahita ng borhaton. Diskon Olo, 25%. Olo na to yamang. Ala na tuwa nga rong ingot-ingot na sangot takpulo di masahat. Ay, iro. Nga, pas day. Oke. Iro. Madaftar. Diskon 25%. Barak kuwa to. Mungkin mula tuktuawi para jolo mang bluher malalu. Babuwa pa yan may ay marlapatad do kamaparhudu. Iro da. Ay jono partu na jono kado parhudu lamang. Oke. Olo no ba? Ay, surero ni rahu ni holong. Iro. Tulang royal. Tulang royal. Unang mago si patumi keborhat na mahita. Oke, terima kasih untuk seluruh orang tua kita. Bah, 25% bah. 25%. Tuh ya mang, main. Termesa tari bema. Kan? Oke, terima Masuk. kasih. Ya, siap. Terima kasih untuk seluruh orang tua kita yang telah hadir di room edukasi kita di sore hari ini, baik yang ada di atas masih standby maupun yang sudah turun di bawah. Dan untuk seluruh peserta yang masih standby menyaksikan dimanapun berada, tetap dalam keadaan sehat. Amang Inang, saya ucapkan terima kasih untuk waktu perhatiannya untuk room edukasi kita ini. Semoga melalui room ini kita tetap dapat melestarikan adat dan budaya orang Batak. Oke, dolok ni lobu tua hatu boni si martolu akapodari na tua ima si padenggan ngolu. Oke, mungkin sekian dulu Amang Inang yang bisa kita bahas di malam hari ini. Saya mau ucapkan terima kasih. Horas menjua-jua di hita saluhuna. Tetap doakan pekerjaanmu, kerjakan doamu supaya berkat terus mengalir. Sampai bertemu lagi Amang Inang, dan untuk seluruh peserta yang menyaksikan dimanapun untuk di live kita di hari Rabu untuk edukasi, saya mengucapkan untuk seluruh peserta atas perhatian waktunya saya ucapkan terima kasih. Horas. Hai teman-teman yang atur Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.